televidentes de YouTube y señoras y señores, este es el Pedro Rango, el YouTube Rango. ¡Ay, Saúl está haciendo caca! No se burlen de él, por favor. Entonces, si se burlan de él, los mato. Mi mamá está en la cámara y está diciendo que eso es feo. Ella es una mamá sobreprotectora. ¡Chao!